As young parents, Brother and Sister Sama, te tuahine Sama, nā roto i tō rāua tiʻaraʻa metua ʻāpī i te ʻevaneria a Iesu Mesia i roto i tō rāua fare hē 200 e vai ra i Semarang, i te fenua Indonesia. Mā te pārahi i te tahi ʻairaʻa māʻa iti i te hōʻē mōrī gaz, tē faʻaʻī i te piha i te noʻanoʻa i te māramarama o te mōrī. ʻUa ʻāpī nā misiōneri ʻāpī e piti ia rāua i te parau mau mure ʻore, nā roto i te parau tāmau e te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, e tiʻaturi rātou i te mea haʻapiʻihia ʻia pāpetitoraʻa, e haʻamauhia rātou i roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. Mai taua taime ra, ʻua riro te faʻaotiraʻa e tō rāua oraraʻa ei haʻamaitaʻiraʻa nō rāua e te taeaʻe e te tuahine Sama, e tō rāua ʻutuāfare i roto i te mau rauraʻa ʻohipa o tō rātou oraraʻa. Tei roto rātou i te mau pionie moʻa mātāmua i Indonesia i muri noa mai, fāriʻi rātou i tō rātou ʻōroʻa nō te hiero. ʻUa tāvini te taeaʻe Sama ei peretiteni ʻāmaʻa, ei peretiteni mataʻeinaʻa. E i roto i nā matahiti i haerehia mai, ʻua tāvini ʻoia ei pāterearia mātāmua nō te tītī Surakarta i Indonesia. Mai te hōʻē o te mau mitionare i roto i te haʻehaʻaraʻa e te ʻī i te faʻaroʻo i roto i te ʻutuāfare ʻa 49 matahiti teie nei, ʻua ʻite pāpū atu vau i roto ia rātou i te mea tā te ariʻi Peniamina i haʻapiʻi i roto i te Buka a Moromona, ʻua hinaʻaro hoʻi au ʻia haʻamanaʻo atoʻa ʻoutou i te maitaʻi e te ʻoaʻoa o te taʻata e haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua. ʻIa haʻamaitaʻihia rātou i te mau mea atoʻa o te tino nei, e o te vārua atoʻa hoʻi. E niniʻi mai te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto i te oraraʻa o te feiā tei peʻe i te mau haʻapiʻiraʻa i te huru o Iesu Mesia, te feiā tei māʻiti e tei taiʻohia rātou i roto i tāna ra mau pipi, ʻua hau atu ia rātou i te rahi e tei ʻoaʻoa ia muri noa atu. Te tītauraʻa e te fafauraʻa nō te pāpetitoraʻa a te perofeta Alama i te feiā atoʻa, i muri mai i te hiti pape nō Moromona, ʻua haʻamata i te parau nō te mea, ʻua hinaʻaro ʻoutou e ō i roto i te ʻāua o te Atua. Te ʻāua, ʻaore rā, te ʻāua māmoe, e vāhi ʻaʻano faʻateiteihia e te patuhia i te ʻōfaʻi, i reira te mau māmoe e pāruruhia i te ruʻi. Hōʻē noa ʻōpani ʻāvaʻava tō taua ʻāua ra. E te hopeʻa o te mahana, e piʻi te mau tīaʻi i te mau māmoe, ʻua ʻite te mau māmoe i tōna reo, e nā roto i taua ʻōpani ra, e tomo atu ai rātou i roto i te hau nō taua ʻāua ra. ʻUa ʻite te mau taʻata a Alama ē, e tē tiʻa te mau tīaʻi māmoe i te ʻūputa ʻāvaʻava nō te taiʻo i te mau māmoe e tomo i roto ra, i reira e rapaʻauhia te mau pēpē, te hōroʻa atoʻa i te here, te aupuru, te tahi, te tahi, te ora, e te huru maitaʻi o te māmoe tei roto ia i tō rātou hinaʻaro i te mau mai i roto i te ʻāua, ʻia faʻaea i roto i taua ʻāua ra. I roto pū ia tātou tē vai nei te tahi o te manaʻo ē, tē hiti rātou i te nana, pēneiaʻe te manaʻo atoʻa e rātou ē, ʻaita rātou hinaʻarohia, ʻaore rā mea faufaʻa ʻore rātou, ʻaore rā rātou nō taua ʻāua ra. Mai roto mai te ʻāua māmoe i roto i te ʻāua o te Atua, e riro tātou e tiʻa atu i niʻa i te ʻāvae o vetahi ʻē, e tītauhia ia tātou e tātarahapa, ʻaore rā e faʻaʻore atu i te hara. Terā rā, te tīaʻi māmoe maitaʻi, ʻo tō tātou māmoe maitaʻi, e maitaʻi noa hoʻi ʻoia i roto i te ʻāua o te Atua, tē ʻite ra tātou i tōna huru ʻieʻie, te haʻapaʻo tāmau, e ʻua haʻamaitaʻi tātou, e ʻite tātou ia ʻua parau ʻoia ē, inaha ʻua haʻamau vau iā ʻoe i niʻa i tō ʻapu rima, e tē vai noa mai ra te patu i mua iāʻu. ʻUa haʻamau tō tātou Faʻaora ia tātou i roto i tōna ʻapu rima, tā tātou mau hara, tā tātou mau māuiui, te mau faʻaʻotoʻotoraʻa, e te mau mea atoʻa tei ʻore e tano i roto i te oraraʻa. Poupouhia te feiā atoʻa tē fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa, mai te mea e hinaʻaro mau tō rātou e hiki ʻia haere mai. E ʻia māʻiti nō te tomo i roto i te ʻāua tē hōroʻa i te māʻitiraʻa, e ʻere nō te tiʻamāraʻa nō te māʻiti, te māʻitiraʻa ia e te mea ʻāfaro. ʻUa haʻapiʻi mai ʻo Iesu ē tē vai nei hōʻē nana e hōʻē hoʻi tīaʻi. ʻUa parau ʻoia, ʻo tē tomo mai nā roto i te ʻūputa, ʻo ʻoia te tīaʻi i te mau māmoe, e faʻaroʻo mai te māmoe i tōna reo, e peʻe mai rātou iāna, ʻua ʻite hoʻi rātou i tōna reo. ʻUa haʻapāpū Iesu ē, ʻo vau te ʻūputa, e ʻo tē nā ʻō mai nā roto mai iāʻu i te tomo ra e ora ia. Tē haʻapiʻi pāpūhia mai nei ē, hōʻē anaʻe ʻēʻa i roto i te ʻāua o te Atua, e hōʻē atoʻa ʻēʻa nō te ora, e nā roto anaʻe te reira ia Iesu Mesia. ʻUa haʻapiʻi tātou e nāhea tātou e haere mai ai i roto i te ʻāua nā roto ia i te parau a te Atua, ʻo te haʻapiʻiraʻa tumu te reira tei haʻapiʻihia mai e Iesu Mesia e tāna atoʻa mau perofeta. ʻIa peʻe ānei tātou i te haʻapiʻiraʻa a te Mesia mā te tomo atoʻa i roto i te ʻāua nā roto i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia, te tātarahaparaʻa, te pāpetitoraʻa, te haʻapāpūraʻa, e te tāmau māʻitiraʻa, ʻua ʻoiʻoi mai ʻo Alama e maha aʻe haʻamaitaʻiraʻa. E riro ʻoutou i te faʻaroʻo rahi e te Atua, i te ʻāmuihia i roto i te faʻahauraʻa mātāmua, i te fāriʻiraʻa i te ora mure ʻore, e nā te Fatu e niniʻi rahi atu ā tōna Vārua i niʻa ia ʻoutou. I muri mai i te haʻapiʻiraʻa a Alama i niʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻua poupou te nūnaʻa mā te ʻoaʻoa, teie i muri nei nō te aha? ʻA tahi, te faʻaoraraʻa o te ʻaufauraʻa ïa e te tārahu ʻaore, i te tahi faʻaheporaʻa e ʻaore rā te faʻaoraraʻa mai roto mai i te fifi e te māuiui, ʻaita e fāito nō tō tātou haʻaraʻa e nehenehe e tāmā ia tātou i tā tātou mau hara, tei ravehia e tātou ʻaore rā te taʻotoraʻa o te pēpē e te māuiuihia e tātou mai te mea ʻaita te tārahu o Iesu Mesia, ʻo ʻoia tō tātou Faʻaora. ʻA piti, maoti te tiʻa-faʻahou-raʻa o te Mesia e tiʻa-faʻahou mai i te mau taʻata atoʻa, ʻia vaiiho mai tō tātou vārua e tō tātou tino tāhuti nei, e hiʻo ātea hoʻi tātou e āhea e nehenehe ai ia tātou, nā roto i te tahi tino tei tiʻa-faʻahou, e tāvahai, e hōhoʻa i te herehia e tātou. E hiʻo ātea tātou mā te hinaʻaro mau, e ʻia ō atoʻa tātou i roto i te feiā o te tiʻa-faʻahou-raʻa mātāmua. ʻA toru, te ora mure ʻore, ʻo te oraraʻa ïa i pīhaʻi iho i te Atua mai iāna e ora nei. ʻO teie te hōroʻa teitei roa aʻe i te mau hōroʻa atoʻa a te Atua. E hōpoi mai te reira i te ʻoaʻoa rahi. ʻO te mea ïa te hōroʻa mai i te tīaʻiraʻa e te fā i tō tātou nei oraraʻa. ʻA maha, te taoʻa o te hōʻē mero nō roto mai i te upoʻo atuaraʻa, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi, e Vārua Maitaʻi, e hōroʻa mai ʻoia, e rave rau mau arataʻiraʻa e te hau i roto i teie nei oraraʻa tāhuti nei. ʻA hiʻo anaʻe i te tahi mau tumu nō te ʻoaʻoaraʻa, nō te ʻoaʻoa ʻoreraʻa, nā te haere faʻatupu i te ao hau, te rumaruma, te manaʻo, e te moʻemoʻeraʻa mai roto mai te poheraʻa, e te here ia tātou, e te mātoʻoraʻa, e te mea ʻite-ʻore-hia e aha te mea e ʻia pohe ana ia tātou. Terā rā, ʻia tomo noa atu tātou i roto i te ʻāua o te Atua, mā te haʻapaʻo i tā tātou mau fafauraʻa iāna, e noaʻa ia tātou te hau e te ʻiteraʻa i te tiʻaturiraʻa nā te Mesia, e faʻaora mai ia tātou i tōna mau hara. E te taʻa-ʻē-raʻa tō tātou tino e te vārua, e hope vitiviti ïa, e ora tātou i a muri noa atu, i te tahi huru hanahana. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ʻī te mau pāpaʻiraʻa moʻa i te mau hiʻoraʻa o te mana ariʻi o te Faʻaora o te here fāito ʻore, tōna aroha e tōna tura, tōna aupururaʻa i niʻa i te fenua. ʻUa tupu tāna mau haʻamaitaʻi i te Faʻaora, i te feiā i tiʻaturi ana i te faʻaʻohipa nā roto i te faʻaroʻo. E hiʻo ra, te taʻata maʻi i te ʻāpoʻo pape hopu nō Peteta tei haere, nā roto i te faʻaroʻo, ʻua haʻapaʻo ʻoia i te faʻaueraʻa a te Faʻaora. ʻIa tiʻa, ʻia rave ʻoia i tōna, ʻia haere. Te feiā tei maʻihia e ʻaore rā tei ʻoto e rave rau te huru i te pane purapura, ʻua faʻaorahia i tō rātou tāhōʻēraʻa, i tō rātou haereraʻa i mua. Hōʻē ā huru nō te fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa faʻahiahia tei fafauhia i te feiā ʻo tei tomo mai i roto i te ʻāua o te Atua i tītauhia ia tātou, e māʻiti ʻia here noa mai, ʻua haʻapiʻi ʻArama tamaiti, e tē parau atu nei au ia ʻoutou na, tē piʻi noa mai nei te tīaʻi māmoe maitaʻi ia ʻoutou na, e ʻia faʻaroʻo ʻoutou i tōna reo, nāna e faʻaō mai ʻoutou i roto i tāna nana. Tau matahiti e teie nei, ʻua pohe te tahi hoa rahi tōʻu i te maʻi māriri taʻata. Te pāpaʻiraʻa mai tāna vahine Sharon, ʻua faʻaʻite mai ʻoia i te mau hiʻopoʻaraʻa, e ʻua parau ʻoia ē, ʻua māʻiti māua i te faʻaroʻo. Faʻaroʻo i roto i tō tātou Faʻaora, ʻo Iesu Mesia. Faʻaroʻo i roto i te faʻanahoraʻa o tō tātou Metua i te raʻi. Faʻaroʻo ē, ʻua ʻite ʻoia i tō tātou hinaʻaro ʻia faʻaʻohipa i tāna fafauraʻa. ʻUa fārerei au e rave rahi mau mero i te feiā moʻa, mai iā Sharon atu, tei fāriʻi i te hau mauraʻa i roto i te ʻāua o te Atua, ʻia ʻore ʻia faʻahemahia, ʻia tupu te taʻa-ʻē-raʻa, ʻaore rā te ʻenemi ʻia haere mai. ʻUa māʻiti rātou e faʻaroʻo ia Iesu Mesia, e te peʻeraʻa i tāna perofeta. ʻUa haʻapiʻi mai tō tātou perofeta here ra. Te mau mea maitaʻi atoʻa i roto i te oraraʻa, te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa e faufaʻa mure ʻore ïa, e haʻamata ïa te reira nā roto i te faʻaroʻo. ʻUa haere mai tōʻu metua tāne hinatini ʻo James Sawyer Holman i Utah i te matahiti 1847, e ʻere rā i te taime i tae mai ai ʻo Brigham Young i te ʻāvaʻe Tiurai, nō muri riʻi mai ʻoia i te taeraʻa mai. E ʻia au i te mau ʻōtaro parau a te ʻutuāfare, ʻo ʻoia tei tiʻa, tei hōpoi mai i te mau māmoe. ʻAita ʻoia i tae mai i roto miti hou te ʻāvaʻe ʻAtopa, terā rā ʻua tae iho ā rā ʻoia i te mau māmoe. E hiʻoraʻa tē vai nei i roto ia tātou e vai noa nei i niʻa i te fenua pāpū. ʻAita te taʻatoʻaraʻa e tāpae i roto i te pupu mātāmua, e tōʻu mau hoa here ē. Faʻaitoito ā tāmau ā i tō tātou tere, e ʻa tauturu atu ia vetahi ʻē, ʻia tae mai rātou mā te pāpū i roto i te ʻāua o te Atua, te haʻamaitaʻiraʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia, ʻaore tōna e taiʻo nō te mea e hereʻa mure ʻore te reira. Tē poupou nei au i te riroraʻa mai ʻei mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē faʻaʻite pāpū nei au nō te aroha e te here tāmau o tō tātou Metua i te ao ra, e tō tātou Tāraʻehara ia Iesu Mesia, e te hau hōroʻahia mai e rāua, te hau i roto i te mau haʻamaitaʻiraʻa i ʻitehia i roto i te ʻāua o te Atua, i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene.